Ne gündü ama. Nasıl geçti? Bulabildin mi bir şey? Buldum. Gonca, şimdi sana bu göstereceğim şey kafa karışıklığını giderir bence. Bakabilir miyim? Tabii, yalnız bu fotokopisi. Eğer aslını istersen gidip imza vermen lazım. Ölümün gerçekleştiği yer. Isparta'ya girdik. Fatma Hanım haklıymış. Yani artık belgeli ve ispatlı. Ha, bu durumda Tahir amcanın cevaplaması gereken bazı sorular var. Nerede bu otel ya? İlk sağdan içeri dedilerdi. Camiden içeri. İlk sağ. Gonca, lütfen kendini bak böyle harap etme. Ben seni böyle görmeye dayanamıyorum. Elimde değil. Bak, ben sen hep mutlu ol istiyorum. Annenin adına yakışır bir şekilde gülümserken. Bu ne? Bu sen hep gül diye. Doğum günü hediyen. Bir türlü verme fırsatım olmamıştı. Daha geçen doğum günümdü değil mi benim? Unutmuşum çoktan. Projemde onay alacaktı sözümü ne? Şirketten yaka paça dışarı atılmadım kaldı. Sonra buraya gelince yaşadıklarım. Gonca, bak ben belki çok tecrübeli bir avukat değilim. Ama adliyede dünyanın asıl yüzünü görecek kadar vakit geçirdim. İnsanlar çok büyük acılarla mücadele ediyor. Buradaki asıl önemli olan bütün bu başına gelenlerle nasıl mücadele ettiğin. Evet. Doğru söylüyorsun. Yani bunu dilersen sonra açabilirsin. Önemli değil. Ama sana söylemek istediğim bir şey var bak. Senin İstanbul'da da bir hayatın vardı. Ve başına her ne gelirse gelsin o hayat güzel bir hayattı. Bunu lütfen benim için unutma, olur mu? Teşekkür ederim. İyi ki varsın. Bu da artık bende duracağına sen de dursun. Çok güzelmiş. Dilersen takmana yardımcı olabilirim. Hı? Gonca, Özür dilerim Arda. Özür dilerim. Kabullenemiyorum. ben asıl özür dilerim. Sen bana neler anlatıyorsun, ben sana hediye veriyorum. Yani bir nebze olsun belki kendini iyi hissedersin diye düşündüm ama... Yok. Biliyorum bana yardımcı olmaya çalışıyorsun. Gonca, ben sana her zaman yardımcı olmaya çalışacağım. Ben senin her zaman yanında olacağım. Beni otele götürebilir misin lütfen? Tamam, nasıl istersen.